Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali ke channel saya, channel. Yang baru bergabung dengan channel saya, silahkan subscribe terlebih dahulu dan nyalakan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video menarik lainnya. Terima kasih. Saksikan terus petualangan kami. Itulah kira-kira tersenyum. Iya benar. Ya gitu. Awas tuh tay. Benih goreng manuk sebanyak ruak aja. Alah, di sini. Cuy. Benih berkutu jak bro. Kamu mau apa aja? Belang kok, Iya, pengen belang pada nak berkutut bentuk. Belang apa yo? Cek kerja mu, ya, cek kerja dia. Sila, mau dah memberi gaji ke bayu. Balai benek ke ho. Rizky, ayo, Ubang, oke, kamu, oke. Ya boleh. Ya dia pak. Benih berkutu jauh. ada apa ibu rasa? Benih apa ya? Benih kapret. Iya bola. Benih berkutut. Manuk mau apa banyak cengkeh. Wala apa banyak menunjuk. Tak tahu. Ayo. Saya menemu cuy. Bandara Lapter bawahan runtuh. Kan aku datang lepang enggak nah. Udah dua lah manuk jak ya. Mana mau kaju? Kalah hilang kalah. Kayak iya. Karena kilo sama. Masuk ada dalam sendiri. Sambil di sana. Jadi yang siapa takut kampret jadi. Iya, Jadi. Petang. Iya deh. Mari dah. Jadi dia. Enggak. Siapa? Masa ada 6. Mau tak ada mau. Beberapa pelemiku loh aku dipetakut-takutin. Ya. Nyari pelem-pelem dia kan sebenarnya. Oh. Coba. Ini dia. Ya udah lu ya. Ha. Mula semua pote-pote lagi coy.
Masuk dalam lagi lebat di timah. Ya berasa kali lebat berat coy. Dapur rumah saya kali di sana. Ini serame di sana. Di mana? Oh iya apa jengke? Beruk tuh. Ini mereka dua cengkeh cengkeh apa? Patek. Dia pakai dia. Kan ada pakai dia. Enggak punya muka nih cengkeh besi. Dia pakai dia. Memang pateknya besar lebih. Dia pakai anu apa apa yang mana film. Ya boleh lagi. Ya Pak. Dia. Ini yang bisa dia lagi dapat dia kasan jelas. Ayo. Ini berapa ya? Udah besar. Apa ayo coy? Ada ni. Eh cowet. Cowet. Iku lu. Aduh. Coy. Rak boleh coy. Oh, pada bukan dia. Kala. Mantap. Ramu. Mbak, lo. Wah, mantap. Kita masak guys. Masak. Raja tak mau, lagi mau. Di sini. Masuk guys ya kita putih karang. Lama. Tak lama itu mau. Atek kapi juga. Atek. Batas terus coy. Asik ketep coy. Ada sibuk kare canggih beres gitu. Dapat 2 guys, mantep. Yo.
Oi. Besar nih guys. Ngasar oke. Temannya berpeluh-peluh deh guys. Ujang guys. Ujang deh guys. Iya. Berpeluh-peluh deh guys. Ujang guys. Ada. Hah? Itu main kuna lah mau. Oh, ada Bang. Tengok suara jonting, tengok. Wih, aduh. Gar. Gimana Bang kamu, Bang? Songai aja. Jadi ya anu celana he. Pana? Tetena. Jadi ya salah tetena. Hah? Coba Bang. Siapa Bang? Arya Bang, nomornya Bang. Lihat kayaknya besi atas. Mau kene. Ada yang guna Bang. Itu ceritanya aku nak cari di sini dulu. Antal madruki. Ayo pakai akal sehatnya reneng yuk. Ayo. Berkututnya tak ada. Wacai, dengar wacai. Kita bermain ini mana ada yang gitu kan? Sama mana bodoh? Bunyi. Iya ndi nah coy. Bang gue spray ya. Wah, kira aja macam. Jangkrik. Ini cicil-cicil nang orang dia sare. Aduh. Di mana coy? Iya, itu langsung kayak dari sini. Iya. Nyuruh virak mana? Pada nasuhawi. Aduh. Potong. Bidadari bidadang. Biasa coy. Kan area anu. Ayo bos, tak ikutin bos. Dia nak sebenarnya plang lah bos.
Thank you bermakian coy ini ya. Turun lu. Dalam. Kampret. Mana tuh? Mantan lagi. Itu baik. Udah Pak Joy. Keterangan center no Bang, tadi Pak. Loh. Berumah ya Bang. Naik aja. Ngalak juga tuh. Pakai lentes sila ngalak riak kecang. Bro kunjungan. Tapi tak kira anu kayak kening, pasti buru. Lalah, rilis bro, rilis. Kan bahasa Indonesia rilis, rilis. Peluan, mantap, berarti sehat. Ya kan nih, bentar gua. Mantap di mobilnya apa? Oh, iki petik lagi mas. Iki petik mas. Sindeme iki mas. Kening pang. Tapi cek ya. Hah? Dur kemeng ko he parang. Kira kuak. Acuk. Buru bang. Antep coy. Nyaman tambah dia. Allah. Ngocok ya guys ya. Pekak sandal lah. Talana ah. Ti beli. Hah? Gas. Boleh. Tahu. Ya kalau pakai kabin lah. Arak mana polong-polong pita. Oh, mau. Jadi yang kena. Mana ada Pak bola bang, yang curi sekap. Katanya kok ya? Ku serius. Boleh ngapir boleh. Wah. Mantap dapat bro.
Tak lagi. Buru. Salah nyentitna. Itu jadi yang saya dah sentuh benar. Maya tukar lagi. Ayo. Mana ini? Dapat 3 bro. Mantep. Sentut boleh. Yang buru. Mana udah oleh kumak sih. Buru pelan-pelan bang. Patek-patek kau bang. Buru patek-patek bang. Di mana? Buru patek-patek boleh bang. Apa? Kesan deh, boleh buru kesan deh. Apa pak? Apa sih tarakmu? Ya. Istirahat aja, bobo aja. Dia bang, orang buna bang. Iya. Boleh pak aduh talinya tak ada untuk itu. Ada langsung kan atau macam mana begitu. Kurik jelas. Tepung ke? Tepung. Tepung. Iya. Ber tepung paling. Tali. Makan yang bungkul lah. Iya. Udah tepung. Kakak tak kirim pan apa yo? Oke kirim pan ah. Itu pikir pak bisa. Kakak itu lagi. Cangai panu kau, ring tengok. Ring lode. Aduh. Anak buah parak bro. Bro. Tai. Tak tahu boleh barang juga. Masa ini lagi. Iya, enggak mau full color dari dealer. Kenapa kita jelek sih? Asik aja. Aduh, ayo boleh. Aku kenapa sih? Begitulah kalau orang hemat. Tadi yang pakai son. Ini suka warna lagi. Macam lah tenang kene. Kalau panas, dan terus bosan kan saja na. Kamu tahu? Ini. Masalah sakuntu. Tungan apa lang ko? Beri mati. Ya sama tu. Beli. Tangan banget, sama. Tapi macam bagaimana ada? Itu yang gua nak bentang. Cukup lagi. Subscribe, like, komen, dan share. Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video yang menarik lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.